Lider ti grupo ti NPA iti probinsya ti Abra na kemeg di kiti polisi ti Bangged. Abuente ti detalye manipod ni Bridget Mayo. Kalpasan ti inem mabula na parang sipsipot ti kapulisan, nakemeg ti talupulo ket inem ti tawenan ni Romando Eduarte alias Kademsen ken Katrayo. Ni Eduarte ti mapapati a lider ti maysa a grupo ti makakanigid a grupo ti NPA iti Abra. At daan daytoy ti sangsangwen na kaso a pamapatay. Gapo ti may pagarop a pinaltupaltugan ti grupo na ti dati nga OIC Chief of Police ti Lacub Abra ani Ernesto Bernal. Dati kat yung baga, man-monitoran tayo almost 6 months. Yeah. Tapos na-monitor tayo nga bumaba iso na ti Bangged. Nagbirok tayo na niya ti activity na. Naarestar ni Eduarte bayat nga agtamtambay iti Calaba Bridge iti Bangged. Kuna ti pulisya, babaen ti kooperasyon ti sospek, nakaalad at impormasyon kadagiti da dumapay a miyembro ti NPA ken aktibidad a plano nga iwayat dagiti kanigid a grupo. Nga team leader iso na iti masa nga grupo operate nga NPA dito probinsya ti Abra.